Traeth y Bari. A dyma fydd yr ysbrydoliaeth i'r artist Nathan Wyburn heddi. Mae Nathan bob tro'n creu celf sy'n chydig bach yn wahanol. Be gewn ni tro 'ma tybed? Dim paint, dim papur, dim ond tywod. Pobl a phortreadau yw arbenigedd Nathan. Pwy yw'r cymeriad made? Odi e'n fwy bygythiol, dewr ac anturus? Dyna I chi Jack Sparrow. Ahoy, me hearties!